Ơi ơi, bruă ñu tơpai hơdơr pơ anăp kơnh. Ih pơmĭn hiư̆m pă lĕ? Kâo hlăk pơmĭn anai. Hơgĕt kiăng pơmĭn lu. Kơ blơi mơnŭ, pui, ñăm rơ̆k kar hăng rĭm thŭn. Pơmĭn lu hơgĕt brơi ñu ruă akŏ hă ơi? Ƀu dưi ôh. Thŭn anai, ñu tơpai sang ta ƀu hrup hăng dŭm thŭn ôh. Kâo phrâo rơbat amăng plơi, ƀuh arăng pơư ñu tơpai sang pơčô yom čơman biă mă. Ôi yang wơi, sang pơčô yom pơgrŏng. Ñu ƀơ̆ng huă prŏng lĕ djơ̆ lĕ. Sang ta ƀu hrup hăng sang pơčô yom ôh hă? Kâo ƀu laĭ tui anŭn ôh. Sang arăng ai sang arăng bĕ. Ƀing ta kơ ngă tui ană plơi ƀing ta đôč. Ƀu dưi ôh. Arăng nao hlâo, arăng ƀơ̆ng prŏng lĕ. Ƀing ta tơdơi, ta ƀu dưi tơdu ôh. Ană plơi arăng klao ta kơnh. Kâo kơkuh kơ dua gih wa hŏ. Kâo tŭ ư, wa đah rơkơi laĭ djơ̆ biă mă. Kơkuh kơ amôn Mač hŏ. Pơthâo brơi dua gih. Kâo hmư̆ plơi ta pơthâo brơi pơ anăp kơnh, amra ñu tơpai hơdơr brơi kơ dua gih. Ih anai, hơdơr kơ hlơi? Kâo či laĭ, sang ta pơprăp ñu tơpai hơdơr djơ̆ mơ̆? Blung hlâo kâo rai pơ anai, kơkuh kơ dua gih, tơdơi giŏng, kâo kiăng gum djru dua gih sa tơlơi bruă anai. Lah, ih mơñum ia bĕ. Tui anai, ih gum hiư̆m pă? Dua gih thâo lĕ, kâo lĕ Mač rơgơi biă mă. Ƀu kơnơ̆ng kơ glaĭ mă bruă nhà hàng. Samơ̆ ăt dŏ hmâo lu gơnam ƀơ̆ng phara, phrâo. Ƀu kơnơ̆ng kơ tui anŭn, kâo dŏ pơkro gah dŭm gơnam ƀơ̆ng. Tui anŭn tơdah dua gih kiăng blơi hơgĕt, nao pơ kâo, hrăm hăng čơman, hrăm hăng ƀô̆, hrăm hăng huai pơmă, hăng dua gih mơak dơ̆ng. Dŭm rơtuh čô arăng amra mơak biă mă. Tui anŭn, ih kiăng pơkro gơnam djơ̆ mơ̆, ih kơ pơhiăp đuaĭ dar mă ai, pơiă abih pran. Mơit kơ ih mơñum tơpai. Hơi, phrâo anai, sang pơčô yom, ñu ƀơ̆ng huă prŏng, ană plơi pơư biă mă. Sang pơčô yom mă ai sang pơčô yom kơ. Ră anai ƀing ta tui anai hŏ, ƀing ta khŏm ngă phara kơ gơñu. Kơnơ̆ng kơ ha sa amăng plơi ƀing ta, ƀing ta rơbat sa jơlan phara. Rơbat jơlan phara hă? Jơlan phara lĕ hiư̆m pă? Kar hăng ih thâo lĕ lah. Sui anai, amăng plơi ƀing ta, hmâo tơlơi bruă hơgĕt, pă kơ ngă dŭm gơnam ƀơ̆ng gun juăt ƀing ta soh. Ră anai, ƀing ta ngă phara hloh, ƀing ta ngă tui ƀing gah Tây. Ră anai, tơdah dua gih ngă dŭm gơnam ƀơ̆ng Tây, kâo pơsit brơi abih plơi abih să anai. Ƀu djơ̆ ôh, abih kual hlâo, abih tring hlâo, trung ương hlâo, amra thâo krăn sang anŏ wa, ƀơ̆ng huă prŏng hiư̆m pă hŏ. Lui, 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 mă glaĭ pơtôm prăk kơnh. Mă glaĭ yom hơgĕt? Yom lĕ ƀô̆ mơta kơ ƀing ta. Yom prŏng lĕ ñu pơƀuh gah tơlơi ư ang kơ sang anŏ. Ta ngă tui anŭn, arăng mă thâo krăn ƀing ta. Pơsit hlâo tui anŭn. Ơ wa đah rơkơi, rơgơi rơgă biă mă. Kâo laĭ brơi ih hŏ, ƀô̆ mơta ih, hrŏm hăng tơlơi ư ang kơ sang anŏ ih, ñu amra kơjăp biă mă. Tui yơh. Ih nao pơ anai pơ adih lu, ƀơ̆ng huă lu. Ih thâo dŭm mơta gơnam ƀơ̆ng gah Tây hiư̆m pă? Ră anai, ih čih ƀơi hla ar, brơi kơ sang anŏ ƀing mơi. Kâo amra pơđar yă sang mơi pơgrao. Pơgah gơnam ƀơ̆ng, kâo amra blơi mơ̆ng ih hŏ. Pơthâo brơi kơ ih, kơnơ̆ng gah hăng dŭm gơnam ƀơ̆ng Tây, kâo čih tŭm tač ƀơi anai laih. Tui hiăp Yang Adai, pơtao čih tui anai. Ơ hơgĕt anai? Ƀu djơ̆ ôh, gơnam ƀơ̆ng Tây, tui anai wa hŏ. Salad Nga mă mơ̆ng Moscow. Spaghetti mơ̆ng Itali. Mơnŭ roti mă mơ̆ng Hungary. Gà tứ chi mă mơ̆ng Ducati. Sashimi mă mơ̆ng Gucci. Nupakachi mơ̆ng Hi Hai I. Hơi, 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 amôn ah. Pă kơ dŭm gơnam ƀơ̆ng Tây tui anai, seng să arăng ƀu ƀơ̆ng hiư̆m pă? Ih kret biă. Kâo laĭ brơi ih thâo hŏ, dŭm gơnam ƀơ̆ng Tây ñu khŏm phara. Hmư̆ đôč, ƀing ta hmư̆ ñu phara laih. Ră anai hŏ, ta tơnă bai gơnam ƀơ̆ng Tây laih, ƀing ta khŏm hrăm. Anai lĕ ƀô̆ mơta kơ sang anŏ ta. Wa kơ hơđong pran hŏ, kâo laĭ tơpă hăng dua gih hŏ. Dŭm công thức anai, kâo čih ƀơi anai ƀiă laih. Wa kơnơ̆ng kơ lăng ƀơi anai, ngă djơ̆ tui anai đôč. Jing tơlơi ñim pai prŏng kơ ƀing ta, djŏp dêh čar amra thâo krăn. Ih ƀuh yơh, yă anŏ anai, kơ tui anai yơh. Tui yơh, kâo amra hrăm, kâo seng să lăng, tơdah ƀơ̆ng tui, ƀơ̆ng čơman, kâo amra ngă. Mơit kơ wa ñim ia, pơpŭ kơ wa hiam drơi hiam jăn hŏ. Anŏ ƀơ̆ng anai, lăng klă ih. Kâo laĭ ih tơkiă mơnơ̆ng rơmô, hăng tơi ih tơkiă yơh. Anăm wĭl. Mơnơ̆ng rơmô, hăng tơi, boh reng, kâo pơprăp abih laih. Ih djă rai pơ anai brơi kâo đa. Hĕ, djă hĕ. Mì anai giŏng laih, ră anai, pơgrâo ia rơmô, hăng tơi, boh reng, laih dơ̆ng tuh đĭ ƀơi gah ngŏ lĕ giŏng hlâo. Ha ha ha, klă yơh. Wa đah mơi ơi, ih rai ngui hă, sang kâo pĕ trŏng jơman, kâo djă rai mơit ih đa set hŏ. Bơni kơ ih hŏ. Ih dŏ glaĭ pơ anai biă. Ƀơ̆ng hrŏm anŏ ƀơ̆ng anai hrŏm hăng ƀing mơi hŏ. Ih hmâo gơnam ƀơ̆ng hơgĕt anai, phara biă mă. Gơnam ƀơ̆ng Tây, pô Tây anŭn lah ih ah. Ta hơdip hăng ană plei ta, Tây ngă hơgĕt. Thâo mă ƀu thâo ƀơ̆ng kơnh, thâo mă rơngiă hĭ gru grua tơlơi phiăn juăt ƀing ta ih ah. Rơngiă đuaĭ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ ƀing ta hă? Kơdơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ ană plei ƀing ta mơ̆n lah ih ah. Ih laĭ djơ̆ mơ̆n. Tui anŭn, thâo mă kâo khŏm ngă gơnam ƀơ̆ng Đông Tây mŭt hrŏm, đah mơ̆ djă kơjăp tơlơi phiăn juăt gru grua ƀing ta. Djơ̆ laih, klă yơh tui anŭn. Dua gih kơ ngă hlâo, laih dơ̆ng tơdơi anŭn ană plei ƀing ta hmâo bruă hơgĕt, kơ kiaŏ tui dua ƀing gih đah mơ̆ hrăm tui hŏ. Djơ̆ tui anŭn yơh. Rơkâo dua gih kâo glaĭ hŏ, pơ sang kâo glăk dŏ hơtŭk kŏ bui kâo dơ̆ng. Bơni kơ ih hŏ. Dŭm hrơi dơ̆ng ih rai ngui pơ anai hŏ, ƀơ̆ng huă hrŏm hăng sang anŏ ƀing mơi. Kâo glaĭ hŏ, dua gih hŏ. Ih glaĭ hŏ. Yă ơi, hrơi anŭn ih hơdơr rai ngui hŏ. Giŏng laih ơi ah, ƀơ̆ng bĕ ơi. Ông ăn đi. Yă ơi, gơnam ƀơ̆ng Tây hơgĕt, ƀơ̆ng phara biă mă. Hrơi anai, ñu kơ rơjăng rơjăng. Ƀâo kar hăng mắm tôm dơ̆ng. Hă ih ƀu thâo tơnap bĕ. Djơ̆ lĕ gơnam ƀơ̆ng Tây, ñu ƀu čơmon kar hăng gơnam ƀơ̆ng kơ ta ôh. Hơi, ƀing Tây ñu phara biă mă ih, kâo ƀuh dang anai, kar hăng dŏ hơdip yă ah. Anŭn kâo djru hăng ia pơiă laih. Tơdah amăng hla ar ñu čih, lĕ ƀơ̆ng dŏ hơdip hlâo. Tui yơh. Ih gir ƀơ̆ng bĕ. Ƀơ̆ng phara biă mă. Samơ̆ gơnam Tây, ƀu ƀơ̆ng tah ơi. Gơnam Tây lah. Ôi, yang wơi. Kơkuh kơ ama. Hiư̆m ih anŭn ama? Ôi, kâo pơtah čroh. Kar hăng mơñum jrao sô anai. Hiư̆m ih ama? Kâo ƀơ̆ng gơnam ƀơ̆ng anai anai. Yă ñu pă lĕ, giŏng yơh. Tañ wă, kâo dŏ mŭt dơ̆ng. Kâo ƀu anăm añ dơ̆ng tah. Ơ amĭ ơi. Amĭ ama hiư̆m anŭn? Mă mơ̆ng ƀing mơi ƀơ̆ng giŏng gơnam Tây anai, dua ƀing gơmơi kơ pơplih nao sang juă glai. Pơtah čroh hlâo, huĭ biă mă. Gơnam Tây hơgĕt? Tui tah. Ơ yang wơi. Yua kơ amĭ ih anŭn. Yua amĭ ih anŭn. Mlư lĕ, dŏ kiăng ngă gơnam ƀơ̆ng Đông Tây pơmŭt nao rai. Ruă hlŏng biă mă. Yua ih anŭn, hlơi laĭ ih kơ kiăng ngă gơnam ƀơ̆ng Tây, kiăng kơ kơdrưh, kiăng kơ prŏng hloh amăng plơi anai. Yua ih anŭn, lui bĕ amĭ ama anăm pơčah dơ̆ng tah. Dua gih ngŏ đŏk gơnam ƀơ̆ng lĕ. Brơi kơ yua ayŏng Thanh, kơnang ñu ba amĭ ama nao pơ trạm xá lăng lăng hiư̆m pă. Tañ bĕ, pơkra brơi ama đa. Dŭm hrơi dơ̆ng, ñu tơpai prŏng hŏ. Ơ yang wơi, amĭ ama ah, plơi ta hlăk pơgơ̆r, hơdip klă hiam. Tui kâo, ƀing ta hơdơr ngă pơhlăp đôč, anăm ngă prŏng đơi ôh. Lu mơnuih, laih dơ̆ng, mông hơdơr, lĕ mông ană tơčô dŏ hrŏm, đah mơ̆ hơdơr glaĭ ƀing ơi yă prin tha rơngiă lĕ, ƀu djơ̆ ta pơčot hlơi prŏng hloh kơ hlơi ôh. Djơ̆ mơ̆n. Lu, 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 kâo nao bĕ.